Սիրելիներ, այժմ ձեզի կը ներկայացնեմ այս վայրը։ Այս վայրը, սիրելիներ, Աստուածամօր ուշաթափման վայրն է։ Երբ որ Գողգոթա կը բարձրացնէին Տէր Յիսուսը խաչելու համար, Աստուածամայրը այստեղ կանգնած էր եւ կը դիտէր իր որդիին գամուիլը, եւ երբ տեսաւ Յիսուսի գամուիլը, ուշաթափուեցաւ եւ այստեղ ինկաւ։ Ինչպէս կը տեսնէք, հայկական գրութիւն, ասիկա ամբողջութեամբ հայոց կը պատկանի, եւ ճիշդ դիմացն ալ կը տեսնէք Քրիստոսի խաչելութիւնը, խաչելութեան պատկերը, կողքին Աստուածամայրը եւ Յովհաննէս Աւետարանիչը։ Ուրեմն Գողգոթան ճիշդ դիմացն է, վերեւը, եւ այստեղը Աստուածամօր ուշաթափման վայրն է։ Իսկ երբ որ Տէր Յիսուս Քրիստոսը խաչէն իջեցուցին, սիրելիներ, քանի որ իր մարմինը ամբողջութեամբ արիւնլուայ էր, ուրեմն բերին այս քարին վրայ, այս քարը պատանքաքար կը կոչուի, այսինքն, ուր որ Յիսուսը պատանքեցին, իր մարմինը լուացին իւղով եւ պատանքեցին։ Այս վայրը ահաւասիկ այդ պատանքաքարն է։ Հաւատքով դարձեալ ձեր բոլորին անունով, սիրելիներ, կը խոնարհիմ պատանքաքարին վրայ եւ կը համբուրեմ ձեր շրթներով։ Մեր հաւատացեալները աղօթքի մէջ են եւ ահաւասիկ, ինչպէս կը տեսնէք, Քրիստոսը խաչափայտէն վար կ'իջնէ, կ'իջեցնեն Քրիստոսի մարմինը, այս պատանքաքարը, որ հիմա տեսաք, ուղղակի Քրիստոսի մարմինը վրան դրուած է, եւ Քրիստոսի մարմինը մաքրեցին, խունկով օծեցին։ Կը տեսնենք սուրբերը Նիկոդեմոսը եւ Յովսէփ Արիմաթացին, եւ նաեւ Յովհաննէս Աւետարանիչ, Աստուածամայրը եւ Երուսաղէմի կիները, իւղաբեր կիները պիտի դառնային վերջը, եւ նաեւ պիտի տեսնենք, թէ ինչպէս Քրիստոսի գերեզմանն է, գերեզման դրուեցաւ։ Ուրեմն, սիրելիներ, վերը Գողգոթան է, որ ձեզի ներկայացուցի, պատանքաքարն է, ուրեմն ուշաթափման վայրն է եւ այստեղը Քրիստոսի գերեզմանն է։ Քիչ մը վերջ ես ձեզ Քրիստոսի գերեզմանի մէջ ալ կը մտնեմ եւ ձեզ կը ներկայացնեմ։ Դժբախտաբար, չէ, անշուշտ, չեմ կրնար բարձր խօսիլ, բայց պարզապէս կ'ուզեմ ներկայացնել ձեզ եւ ցոյց տալ Քրիստոսի գերեզմանը։ Օրհնեալ ըլլաք, սիրելիներ, օրհնեալ ըլլաք։